a lu ai nhtoi rai u ga, dai ni na hkying ten hta anhte Karai Kasang a mungga hpe rau sha hkam la na matu, Karai Kasang hpe myit mada ai asak hkrung lam ngu ai ga baw hte n-gun jaw mayu ai. Shawng nnan nambat langai hku na, ru yak tsin-yam hkrum ai ten hta Karai Kasang a bausin makawp maga ai chyeju grau nna hkam la lu ai re. Samuela laika 1, daw kaba 22 kaw na 23 hta, Dawi gaw hkawhkam Shawlu a lata na lawt na matu, Yuda zunlawng lungpu hkan e hprawng hkawm ra ai aten re. Rai timung, dai hprawng hkawm ai ahkying ten hta, Karai Kasang gaw shi hpe bausin makawp maga ai chyeju hpe shi grau nna hkam la lu ai re. Samuela laika 1 daw kaba 23 kaji 14 kaw, Dawi chyawm gaw Zipha bum ga na hkaraw nhkap hkan e nga nga ai rai nna, Shawlu shani shagu tam nga timung, Karai Kasang gaw Dawi hpe shi a lata de n ap kau wu ai, nga na ka da ai. Karai Kasang gaw Dawi hpe e hpyen hprawng ai ahkying ten hta bausin makawp maga ai chyeju shi grau nna hkam la lu ai re. Shawlu a lata de Karai Kasang gaw shi hpe n ap kau ai. Galoi mung Karai Kasang shi hpe bausin taw nga ai chyeju hpe shi hkam la lu ai re. Hpa majaw ta nga yang, Dawi gaw Karai Kasang hpe chyu sha, shi a shingbyi lunghkrung hku na shi asak hkrung ai, Karai Kasang hte rau rai na shi hkawm sa ai re majaw, Karai Kasang a shinglum ai bausin makawp maga ai chyeju hpe shi hkam la lu ai re. Hta n-ga, daw kaba 22 kaji 1 kaw na 2 hpe bai yu ai shaloi gaw, Dawi dai hku shi hprawng hkawm ai ahkying aten, Adulam lungpu ngu ai shara kaw du ai shaloi, shi a kahpu kanau, kanu kawa ni mung shi kaw sa shingbyi ai. Hta n-ga, amu hkrum ai ni hte ahka kap ai ni mung, hta n-ga myit karen ai ni mung da shi kaw sa shingbyi ai, nga na mung, Chyum laika hta anhte mu lu ai hku re. Dai ten hta, shi kaw sa shingbyi ai ni hpe mung shi hkap la rai na n-gun jaw ai, shara jaw ai hte shanhte hpe karum shingtau ai nga hpe mu lu ai. Dai ni na anhte Myen mungdan byin taw nga ai mayak manghkang, anhte nan mung tsin-yam tsindam hkrum sha ai ahkying ten re. Rai timung, kalang lang anhte makau grup yin hkrum sha taw nga ai ni hpe anhte shanhte hpe karum shingtau ra ai ahkying ten mung law law rai nga ai. Shanhte hpe zinlum la na, shanhte hpe karum shingtau na ahkying ten mung, ndai ahkying ten rai taw nga ai re. Dai majaw, Dawi gaw shi nan mung hpyen kaw na shi yen hkawm taw nga ai ahkying ten rai timung, makau grup yin hpe shi karum shingtau ai, shingbyi na shara jaw ai, shanhte hpe karum ningtum ai ngu na mung anhte chye lu ai hku re. Ndai lam gaw Karai Kasang a chyeju hpe tinang nan hkam la ai hta n-ga, masha ni hpe garan kajen tsawra myit madun lu ai lam rai nga re, ngu na anhte chye lu ai. Bai na, nambat lahkawng hku na gaw, yawn hkyen hkrum ai aten hta Yehowa Karai Kasang hta n-gun dating nna kamhpa let asak hkrung ga. Samuela laika 1, daw kaba 30 hta matut na bai yu shaloi gaw, Dawi hte shi a masha ni kaga mare de du taw nga shaloi, shi a numma ni hpe e Zikla mare kaw shi ngam da ai. Dai ten hta, ndai Zikla mare kaw e Amalek hpyen masha ni du sa rai na, mare hpe nat kau ai, hta n-ga, ndai mare kaw nga ai numma ni yawng hpe magawn la rai na, shanhte woi maw ai da. Bai na, shanhte a arung arai ni, lanep ni mahkra hpe mung la ma wa hku rai nga ai. Dawi hte shi a masha ni ndai mare kaw bai du wa ai shaloi gaw, mare mung nat kau sai, ma ni yawng mung shanhte woi maw wa sai, numma ni kadai mung n nga sai, ndai lam hpe shanhte mu ai shaloi gaw, jahtau nna shanhte hkrap ngu hkrap ngoi ai da, pu ba hka nan shanhte hkrap ai, nga na anhte Chyum laika hta mu lu ai. Ndai woi mawa ai masha ni gaw, Dawi a madu jan, Ahinawam hte Abigela mung lawm ai, nga na mu lu ai hku re. Daw kaji 6 hta yu shaloi gaw, Dawi mung nachying myit yawn myit yak nga ai. Kaning rai nme law, mare masha ni gaw tinang a kashu kasha ni a majaw myit yawn nna, Dawi hpe nlung hte jawm kabai sat na tsun nga ma ai da. Dawi, shi nan mung myit yawn hkyen kaba hkrum taw nga ai. Hta n-ga, shi a masha ni mung shi hpe nlung hte kabai sat na ngu na maw taw nga ai. Rai timung, ndai lam hpe gara hku bai shi n htang a ta ngu yang, Dawi chyawm gaw shi a Karai Kasang Yehowa hta n-gun dating wu ai, nga na Chyum laika hta asan sha mu lu hku re. Myit yawn hkyen kaba hkrum nga ai Dawi, Yehowa Karai Kasang kaw e myi man tam rai na n-gun dating la ai. Bai nna shi Yehowa hpe ga san ai da, daw kaji 8 hta bai yu shaloi gaw, Yehowa hpe, "Ngai dai hpyen laba ni hpe hkan shachyut yang dep lu na kun?" ngu na shi san ai. Dai shaloi Yehowa shi hpe bai tsun ai, "Hkan shachyut u, nang shanhte hpe kaja wa teng teng dep lu na rit dai, kaja wa teng teng arai yawng bai lu la na rit dai," ngu nna shi hpe Yehowa Karai Kasang bai htan ai. Kaja nnan Dawi hte masha ni Amalek hpyen ni hpe bai shachyut ai shaloi, shanhte hpe dep lu ai hta n-ga, shanhte yawng hpe asai awai sat kau rai na, shanhte magawn mawa ai num ma yawng hpe bai woi wa lu ai. Hta n-ga, lanep yawng hpe mung bai lu la rai na, shi a masha ni hpe garan jaw ai nga lam hpe mung anhte n-gun la mai nga ai re. Ndai lam gaw Dawi grai rai na myit yawn hkyen kaba hkrum ai ten hta, Yehowa Karai Kasang a myi man hpe sha tam, Karai Kasang kaw n-gun dating la rai na, awng dang ai chyeju hpe Karai Kasang bai jaw ya hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni ndai mabyin lam hpe yu ai shaloi, anhte yak hkak tsin-yam hkrum taw nga ai ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang kaw grau nna sit shang, Karai Kasang hpe kamhpa ai hte, shi a hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte myit mada rai na asak hkrung ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe yawn hkyen ai lam, anhte a tsin-yam tsindam hkrum ai lam mahkra hpe shamai shatsai ya hta n-ga, anhte hpe awng dang ai chyeju Karai Kasang jaw ya lu ai, ngu na kamhpa let asak hkrung na lam rai nga re. Dai majaw, Yeremia laika daw kaba 29, kaji 11 kaw na 13 hpe yu ai shaloi, Yehowa ning nga ai, nanhte a lam ngai myit ai hku, ngai chye nga nngai. Nanhte hpe jahten na n rai, nanhte myit mada ai lam, htawm hpang e lu la hkra, ngwipyaw ai hku hkrai, ngai myit nga nngai. Nanhte ngai hpe sa shaga nna, ngai hpang de akyu sa hpyi nga yang, ngai nanhte a ga madat na nngai. Myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, nanhte ngai hpe mu lu na myit dai. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang hpe anhte myit mada ai asak hkrung lam gaw, Yehowa Karai Kasang a myi man hpe e myit masin mahkra hte tam nna asak hkrung ai lam rai nga re. Kaning re ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang kaw n-gun dating rai nna, n-dan shaja ai n-gun atsam hte Karai Kasang man e sit shang ai shaloi, lam shagu hpe anhte hkam lu jan lu ai hta n-ga, Karai Kasang kaw na mauhpa wa chyeju hkam la lu ai ni tai na re. Dai majaw, anhte langai hkrai a asak hkrung lam mung, myit masin mahkra hte Karai Kasang hpe tam rai na, lam shagu hta Karai Kasang a chyeju hkam la ai hte, ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara ai chyeju lu la ai ni langai hkrai tai ga, ngu na ndai mungga de n-gun jaw mayu ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.